whaatalo whaatu le nua le tua ni vai ngore aso. Ia le tua na whaasua le lei. Whai ona momori mai no tātou soifua ma le ola. Ai o maia, si o tātou tāpua i atu i le tua. O le koluse manu maro ke riso o le suafo le tamā ma le alo, ma le anganga pa ia. Lo wanga ngai ia e wha manu watu i le li. O mea umofoi o tutonu ia te au e wha manu ilo na suafo pa ia. Lo wanga ngai e wha manu watu i le li. Au a foi ne ingalo se mea tasi o ana mea lofa. O le vi inga ri tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia, e peo lo na vi inga sai le amtang, pa pea foi o na po nei, ma so uma i le whaavavau lava, amen. Whaaftai tele le ali e lo mātu tua, o mātu iai le nei vaenga le aso i lo walofa ma lo wanga le lei, mātou te talo, au wina maia lo anganga pa ia se tai tō rua ma i mātou, na ialu ma le mana le nei Sauniga a mātou whaia nei, na ia mawhai ai o na mātou whaatino lau ngā ruenga, tā lai mafola lau upu, ia langona i turu inga uma o le lalolangi le tala le lei mai lau fio, lou lama suafa Iesu o mātou te talo atua nei. Amene. Ia whaatasi le li ma o tou. O le folofolanga le tala le leia le li mai le evangelia pa ia ma reko lea li ia vi ia oi. E le ai se pelofeta e le mamalu, na o lona lava nuu e le mamalu ai. Ua tu ua e ia lea mea, o na maliu atu lea i lona lava nuu. Ua murimuri atu foi o na soo ia te ia. Wo o le sapati, o na o atu lea o ia i le sunaku. E toa tele o e na whaalongo ai. Ua ofo i la tou. Ua whape atu. Mai whea na maua ai le nei tangata ia mea. Si a fo i le nei poto watu i na atu i a te ia. Na ua whaia e o na lima wa venga whape na i tele. E le o le tufunga ea le nei. Le tama Maria. O lo na uso fo i o Iakopo. Ma Yose. Ma Yuta. Ma Simona. E leo i nei fo i ea ia te tātou o na tua whawhine. O na lato tau suaia i lea ia te ia. Au o whetala i atu Iesu ia te i latou. E le aise pelofeta e le mamalu. Ua na o lona lava nuu, ma lona a inga, ma lona fale e le mamalu ai. O na le mawhaia lea ia o na whaia o se wavenga i lea mea. Na o nai tangata mamai e toa i titi. Ua ia whae e ai o na lima, ma wha malolo ina. Ua ofo foi o ia i lo latou le whātua tua. O na whāta milo lea o ia i whaoa ai, ma oa o atu. O le tala le leia le alii. Tātou whaalongo i le upu. I le yaso mai le evangelia ma reko, ma sani o na tātou whaalongo ai. O le mea mautinoa o Iesu, wale talia e lona nuku. Wale talia e lona ainga. O na tangata, mai maise o e na lato whaatasi maia. A tala la i le lolotu. A whaalau tele le uinga o le mea. O tangata, wale fia whaalongo i le upu. Wale toe mana o mia Iesu lo lato soifua ma le ola. Le almafua anga. E ese le mea wata i ala i le ola. Ese le mea wa whaasanga iai. O le mafu anga le watau suwai iai. Whaano noa awa o tangata o Iesu. O tino, o toto, maa aya, lea ua toe ula. Lea ua lato ino sia lo tato ri whaola. Ma lana ngā ruenga whaola. Peitai, o Iesu o le alofa lava ia. O Iesu o le alofa lava ia. Ele i ano ia Iesu le mena whaia e ona tangata. Ele i whaalongo ia Iesu ia lato upu matala. Na le talia loa tu la Iesu whaauaunu ngā ruenga. Ele i apoa Iesu whaafitauli ma le mea watupu. Ele i nofo ai, ele i nofo ai. Aya, na ia savali pe iluma. Tā iluma e whaile mea nā reina awina mai o ia e lona tama. Awa o Iesu o ia o le tama whaasau o le langi. Ua atoa lona a inga tangata i le lalulangi. O le ala leo lana ngā ruenga whaola. Whai maile tusia e peru.
O le walo faina e le atua. E awa. E sasa fo ia te ia. O le mele nana sawa Iesu. Sawa awa i oi. Awa. Ina ia maua le ola. Le asole nei. Whamamalu e le Ekalesia sangata akata. O le taupou maritile fo ia le Ekalesia. Atala noi le maritile. O le tangata fo ia le fia ia tangata. O le tangata na te ena. Na fasi o tia. Na masa le toto. Ai sea. Mo le ngā ruenga le atua. E le whaalongolongo ti ngā akata. I lana ngā ruenga se yo o ina maritile. Aia. Whamai e fia le li i le tangata. Sa fia i a te ia. O Iesu o le alofa lava ia. Pape nā i tātou. Aua le tuta ia loa lau ngā ruenga. Aua le wheto ailoa oe ma whaafita auri. E nofo loa. E sau whai loa. Le ai. Pa mai le maua le tātou ta mai pukapo. Tā i luma. Sa vali i luma. Ai whai mai le tala le atunu. Aua te toe sa vali i atau le ia le lea. Aua le amana ia tua. Aia. Sa vali i luma e whailau ngā ruenga. O le vala au wina o Iesu. E le i nofo. E le i whaavai. Ti ngā lava o na ino iailo na nuu. O lona a inga maona tangata. E le i loa Iesu iau. Na ia whaia pele ngā ruenga alofa. Leanga na ia sawe awa. Na ia sawe whaola. Whaasino le ala o le ola mo oema. Peo na iai tātou. Peifo i lao na ngarue ai. Ma male tile ai ia sangata akata. O toto male tile ai o le ola le o le Ekalesia. Manuia i tātou. E maisi o Samoa ma le tātou pureanga. Suafo Iesu. Amene. Tātou vivi atu i le tua i sona vi inga.
tātou wala aur tātou tina pa i o Maria, i lana tu alalo ma leona tu mumusu, ia e tāru sia o tātou whaiva i nei tausanga. Ia e manatu o oe le tau pou a siri le anga lofu, talu ana mua le taua wa e tia i se tas, o e na lato sulfa i atu i ati oe, whātonga atu i lau puipui mai ma lau soso ani mai, o le mele o te sau ai fo iau me le loto malos, o lou whālango lango i ati oe le tau pou muna mātou tina, o au nei o le tangata anga sala o suru atu i o au te nofo mai o i o luma. Au ane i e te mai au taru tananga uma o e tina o le atua, i e alofa mai e whaafunga mai. I le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen.